Ekitabo ky'Abaleevi eshuura y'abiri ebiragiro by'okuheereza kw'abanyamurwa. Mukama yagira Musa ati gambira abanyamurwa batabani ba Arooni noobagira oti hatarigira omuntu omuri iwe waayeshiisha ahabwa omuntu ofiire omu ruganda rwe kureka ahabwa obuzaare obumuri haihi munonga nka nyina, ishe, omutabani, muhara we, mwene ishe nari munyanya otaakamanyaga mushaija omuri haihi ahakuba takashwirwe ahabwa ogwo naikiriza kweshiisha. Ataryeshiisha akeegayisa ahabw'okuba n'omuntu mukuru omu ihanga rye. Bataryema ishokye aha kazingiriro, bataritega omu mbaju z'ebireju byabo n'obu kwakuba okwecwa engondo. Baba beereziibwe Ruhanga waabo barekye kujumisa iziina rye ahakuba nibo bahongyera Mukama empongano z'okwosya n'omuriro nibyo byokurya bya Ruhanga waabo n'ahabw'ekyo bashemereire kuba barikwera. Batarishwera maraya nari omukazi osiisirwe nari oshenzirwe iba ahakuba omunyamurwa n'orikwera ahari Ruhanga we. Nikyo rimwereza ahakuba niwe ahonga ebyokurya bya Ruhanga waawe. Aryaguma ari orikwera ahari iwe ahabw'okuba nyowe Mukama orikubeeza ndi orikwera. Kandi muhara w'omunyamurwa weena kwaryeshiisha yaaba maraya birajumiisa ishe ayokibwe omu muriro. Oriba ori omunyamurwa omukuru omuri beene ishe owashukirweho amajuta aha mutwe akeezibwa kujwara ebyo bijwaro by'obunyamurwa bukuru atarizingurira ishokye rye n'obu kwakuba okutaagura ebijwaro bye. Atarihika aha mutumbi gwona kandi ataryeshiisha n'omutumbi gwa ishe nari ogwa nyina. Atarishohora kuruga omu mwanya ogurikwera gwa Ruhanga we n'obu kwakuba okugushiisha ahabw'okuba okushoroorwa oku yashoroirwe naashukwaho amajuta ga Ruhanga we kumuriho. Ninye Mukama. Kandi ashemereire kushwera omwishiki otaakamanyaga mushaija, atarishwera omufaakazi nari oshenzirwe nari osiisirwe nari maraya kureka ashwere omwishiki w'ihanga rye otaakamanyaga mushaija arekye kujumisa abaana be omu ihanga rye ahakuba ninye Mukama orikumweza. Mukama yagira Musa ati gambira Arooni oti omuntu weena ow'omu ruzaaro rwawe omu busingye bwabo bwona oine akamogo atariikirizibwa kuhika haihi kuhongyera Ruhanga we ebyokurya. Ahabw'okuba omuntu weena oine akamogo tarikwikirizibwa kwirira haihi yaaba ari empumi nari ekirema nari okookiire enyindo nari ekimuga nari owahendekire ekigyere nari engaro nari ow'eibango nari ekipimpiri nari oine enshongo nari orwaire obuhere nari ebiseera nari oyatsikire amagosi. Hatarigira ow'omu ruzaaro rwa Arooni omunyamurwa oine akamogo owahika haihi kuhongyera Mukama empongano ez'okwosya omuriro. Ahabw'okuba aine akamogo tariirira haihi kuhongyera Ruhanga we ebyokurya. Aryaguma arya ebyokurya bya Ruhanga we ebirikwera munonga n'ebirikwera konka taritaaha kuhika aha mukingo nari okuhika aha itambiro ahakuba aine akamogo. Arekye kushiisha emyanya yangye erikwera ahabw'okuba ninye Mukama orikubeeza. Atyo Musa yabigambira Arooni n'abatabani n'ihanga ryona ery'Abisiraeli.